Tiofisi hinkwato, hofisi ya vuprofeta, ya vuvhangeli, ya vuapostola, ya vuthicara na ya vufundhisi, ma xewetiwa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Amen. Khensa Hosi loko hi ri kona haleno ku ta chavelela. Ku na ha sungula ni te i madyambu lamanene. Un'wana a ku mfundhisi mi ri madyambu lamanene hi ri kurileni. Rito ra Xikwembu ri hi dyondzisa leswaku mahlomulo ya siku rin'wana na rin'wana ma ringene siku rero. Ku karhateka ka siku rin'wana na rin'wana swi ringene rona. Ku tikeriwa ka siku rin'wana na rin'wana ku ringene siku rero. Ti-problem ta siku rin'wana na rin'wana ti ringene rona siku rero. Swi vula ku na siku ra ntsako ra ta. Se nchumu lowu mi faneleke mi wu endla hi matimba evuton'wini mi nga pfumeli ku nghena na mahlomulo ya siku ra namuntlha aka siku ra mundzuku hi ku ra mundzuku ri ta na ti-problem to ringana rona se loko mi fika mi eda mi ngetela se mi ta nyanya ku tikeriwa se aleluya hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa ku ya emahlweni hi vito ra yesu aleluya a yimbelelenyana risimu leri xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa ni wisanyana tibamba leti ni nga ti twa la ndleleni la ma yi tiva ndlela leyi ku yi njhani leyi aleluya se van'wani a mi ri tivi risimu leri mara mi ta ri dyondza kwala a ri karhati ro hluphanyana ku sunguleni ntsena mara le kun'wana a na n'wi mi ta nghena mi swi twa ku a ri tsani aleluya hi karhi hi xeweta na mufundhisi mavasi na vurhangeri bya kereke ya Full Gospel. Amen. Jesu u va hlamarisile. Ku havele kerekeni la. Ni mi tshembile a endla wona masingita Jesu U va hlamarisile. Jesu U va hlamarisile. A endla A endla wona masingita. Vafilista U va hlamarisile. A ku tlu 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 mu a famba a famba kona henhla ka mati. Vafilista U va hlamarisile. A ku tlu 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 mu A famba a famba kona kona henhla ka mati. Majuda U va hlamarisile. A ku bunumuku A pfuka a pfuka kona kona esirheni hayi henhla ka mati majuda U va hlamarisile. A ku bunumuku A pfuka a pfuka kona kona esirheni. A yimeni nyana minenge ya hina. U va hlamarisile Jesu. U va hlamarisile hi ku xeweta a ku kurhula ku va na n'wina. U va hlamarisile Jesu ha qhavulana. U va hlamarisile hi ku xeweta a ku kurhula ku va na n'wina. U va hlamarisile Jesu wa mina. U va hlamarisile hi ku xeweta a ku kurhula ku va na n'wina. U va hlamarisile Jesu. U va hlamarisile hi ku xeweta a ku kurhula ku va na n'wina. U va hlamarisile Jesu wa mina. U va hlamarisile hi ku xeweta a ku kurhula ku va na n'wina. U va hlamarisile Jesu. U va hlamarisile hi ku xeweta a ku kurhula ku va na n'wina. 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 Vadyondzisiwa. Kurhula ku va na n'wina. Vadyondzisiwa. Kurhula ku va na n'wina. Hi ku chava. Kurhula ku va na n'wina. Ku hlekiwa. Kurhula ku va na n'wina. Hi ku chava. Kurhula ku va na n'wina. Ku sandziwa. Kurhula ku va na n'wina. Hosi ya vona. Kurhula ku va na n'wina. Vambiwile. Kurhula ku va na n'wina. Hosi ya vona. Kurhula ku va na n'wina. Dlayiwile. Kurhula ku A va va na n'wina. pfalerile Ndlwini. Kurhula ku va na n'wina. nghenile ndlwini. Kurhula ku A va va na n'wina. pfalerile ndlwini. Kurhula ku A va va na n'wina. nghenile ndlwini. Kurhula ku va na n'wina. A ku go go. Kurhula ku va na n'wina. Go go. Kurhula ku va na n'wina. Gongondza. Kurhula ku va na n'wina. Gongondza. Kurhula ku va na n'wina. Go go. Kurhula ku va na n'wina. Go. Kurhula ku va na Hi n'wina. ku chava. Kurhula ku va na n'wina. Pfula nyangwa e. Kurhula ku va na n'wina. Moya wu pfula. Kurhula ku va na Wa n'wina. Xikwembu. Kurhula ku va na n'wina. Yesu a ku. Kurhula ku va na n'wina. A ku. Kurhula ku va na n'wina. Yesu a ku. Kurhula ku va na n'wina. A ku. A ni titwi ti-voice. Ku va na n'wina. Yesu a ku. Kurhula ku va na n'wina. A ku. Kurhula ku va na A n'wina. ku kurhula. Kurhula ku va na n'wina. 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 Kurhula e. Kurhula ku va na n'wina. Kurhula. Kurhula ku va na n'wina. Entirhweni e. Kurhula ku va na Le n'wina. makaya. Kurhula ku va na n'wina. Exikolweni e. Kurhula ku va na n'wina. Le tikweni e. Kurhula ku va na n'wina. Kwala ndyangwini e. Kurhula ku va na n'wina. Kwala ndyangwini e. Kurhula ku va na Hi n'wina. ri kurhula. Kurhula ku va na n'wina. Kurhula. Kurhula ku va na Hi ri n'wina. kurhula. Kurhula ku va na n'wina. Kurhula. Kurhula ku va na n'wina. Tuma n'wina. Kurhula ku va na n'wina. Mali ka n'wina. Kurhula ku va na n'wina. Vana va n'wina. Kurhula ku va na n'wina. Va n'wina. Kurhula ku va na Hi n'wina. ri kurhula. Kurhula ku va na n'wina. Kurhula. Kurhula ku va na Hi ri n'wina. kurhula. Kurhula ku va na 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 n'wina. Papa va ndyangu e. Kurhula ku va na n'wina. Va ndyangu e. Kurhula ku va na n'wina. Hosi bya hina. Kurhula ku va na n'wina. Hosi bya hina. Kurhula ku va na n'wina. Hosi va hina. Kurhula ku va na n'wina. Kurhula. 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 Kurhula ku va na n'wina. Ninginise. Kurhula ku va na n'wina. Ninginise. Kurhula ku va na n'wina. Avezita. Kurhula ku va na n'wina. Ninginise. Kurhula ku va na n'wina. Hi ri kurhula e. Kurhula ku va na n'wina. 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 Yesu a ku. Kurhula ku va na n'wina. A ku. Kurhula ku va na n'wina. Yena a ku. Kurhula ku va na n'wina. A ku. Kurhula ku va na n'wina. Yesu a ku. Kurhula ku va na n'wina. A ku. Kurhula ku va na n'wina. Ajibi. Dyanamba. Vulavula ntiyiso. Dyanamba. Mi ni khongelela byi ta huma ku nga ri Dyanamba. tinsimu ta minge ti pfariwile a ti lava ku rhekhodiwa kahle na nyanyuka loko ni fika vanhwini ni yimbelela ti nge se Ti nga huma se huma. swi swa ko loko se swi ya huma vanhu va swi twile Ti va ti hume moya. Ah, mativa Ah, mara n'wina ni sapoteni a ni no mi yivela nyana switsongo mi pfa mi twa nyana swin'wanyana byi njhani mara Ah, mi ri laha kaya mi xavi nyana CD ya kona mi ku mi chayisa mi ku mi tikukulela kwalaya va nga posangi mi ku kurhula ku dya chavelela lexi amen se risimu leri ri suka laha loko Yesu Kreste a vambiwe xihambanweni. Loko a vambiwini vadyondzisiwa va ku hi ta endla yini? Phese hi nyuma no jikajika tikweni. Va ta ku loko a loyi a hi n'wi landzelela u helele kwihi? Se va ya va ya tipfalela ndlwini va tigogela. A vo tibyela ku a redzi sweswi nga ta humelela kwala. Heyi Yesu kasi wa u pfukini le a sirheni. Se a fika a gongonda. Loko va twa ku gongonda va nyanya ku goga a ni va chava ku hlekiwa. Va hleketa inge i valala va vona lava lavaka ku hleka ku a u ku luya mi n'wi landzelela. U ku Jesu wa n'wina. Se hi ku chava ku pfula moya wa Xikwembu wu pfula nyangwa. Yesu a ku ku rhula. Vo Petro, vo Matewu, vo Tomasi. Hi laha Tomasi a nge te hi wena. Se a ku hi mina ku hayi. Wo ni vola u beleliwi kona. Ni ta tshemba loko ni nghenisi titihu ta mina ni ni swi twa ku hakunene hi laha a wu beleriwi hi swipikiri. That's why va ku mi nga tenti Tomasi makholwa hi ku vona. Yesu Kreste a humelela. Se risimu leri suka kona ri ku ku rhula a ku vi na n'wina. Amen. Hosi a yi hi pfuni yi katekisa. A ni vanhu a va titwini letin'wana tinsimu mani va lava ta nyuwani vanhu va lava revelation se va kwihi vanhu lava nga ta hi tlambela tinsimu ta nyuwani leti nga ta hi katekisa ku ya emahlweni aleluya a ni nga mi tekeli nkarhi wa n'wina wo tala a ni lehisa khale sweswi a na ha lehisi sweswi aleluya xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa xi hi endla hi tintswalo tihosi ta vumbirhi chapter number 2 hosi yi hi pfuna yi hi katekisa yi hi endla hi tintswalo aleluya hi nga yi teka kusuka kwala aka verse number 19 aleluya xikwembu xi hi pfuna aleluya hambi wo fika na yona aka 22 ku ta va ku nga ri na probleme lava nga na yona hi xitsonga va nga hi hlayela yona Endzhaku ka sweswo, vanhu va hlayani vonani mhani balweni mi fanele mi hlaye nge mi hlongola dimoni so a ri ta famba sweswi a ku famba dimoni devi huma devi a ni yi devil se ro xemetiwa devi huma Elisa a tengisa mati ya xihlovo eYeriko. amen Endzhaku ka sweswo, vanhu va muti wa Yeriko va ta eka Elisa, va ku ka yena, Vona, Matshamelo ya muti lowu ma tsakisa, hilaha u swi vonaka hakona wena n'wini wa hina, kambe mati ya kona ma ni vuvabyi, ma vangela vavasati ku onhakeriwa. Elixa a lerisa a ku, Ndzi tiseleni nkambani lowuntshwa, mi chela munyu eka wona. Va n'wi tisela swona. Kavaloko a rhelela a ya exihlobyeni, a ya xi chela munyu, a ku, Hosi Xikwembu xi vurisa sweswo xi ri, Ndzi tengisile mati lawa, ku sukela sweswi a ma nga ha vangi rifu hambi ku onhakeriwa ka vavasati. Kutani mati lawa ni namuntlha ma ha tengisile sweswo, hilaha Elixa a vuleke hakona. A hi khongeleni. Xikwembu hi pfuni hi kotisa rito ra wena ri hlayiwile ri lava ku hlawuteriwa hi endli hi tintswalo hi vito ra Yesu. Amen. Ni pfumeleleni aka madyambu lawa ni ya dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge ma ta nweka a hi ngo ma ta nweka loko ku ri na mati ya xihlovo xa vutomi lawa ma nga nwekiki evuton'wini bya n'wina hi ri ma ta nweka aleluya ma ta nweka va ka hina endhawini kumbexana etikweni loko ko va na mati mo ka ma nga ri kahle mati lawa ma boheka ku vanga mavabyi evanhwini loko ko nwiwa mati mo ka ma nga ri kahle etikweni van'wani mi nga kuma ku ma sungula ku va brimisa matinu kumbe ma va borisa matinu swi ya hi khemikhali leyi nga kona endzeni ka mati walawo ku ku na khemikhali ya njhani atikweni rin'wanyani a ku beburiwa byi vanhu vanhu byo koma swinene ku hava vanhu vo koma la ka mininginisi la byi kometerini se loko va endla research va ya va ya kuma ku mati lawa va ma nwaku ma na khemikhali yin'wana yo yo komisa munhu kwalaya se loko va ma kambela va swi vona ku no i mati lawa va ma tirhisaka endhawini leyi vatswari lava nga kona hi lero ku bebuleriwa tele wa byi vanhwani byo koma swinene loko va cinca mati lawa ya se va va endlela mati ma kahle va sungula ku nwa mati ma kahle etikweni. Se ku beburiwa vanhu vo leha ku fana na mina. A ni vulaka a ku ri mina wo leha ngopfu loko ni humelela ka lebyiya byi bebuleteriwa laha tikweni, hikuva va cince mati ntsena. Se mati a ma endla ku atikweni swilo swi nga fambi kahle. Aleluya. Se naswona loko mati ma nga ri kahle, a mo helela ka ku loko mi ma tirhisa ku nwa ntsena, na loko mo hlamba hi wona, van'wani va hetelela ma va hlohlonya mati lawaya hi mhaka ya ku a ma kahle. Se mi nga kota ku swi vona ku mhaka ya mati yi serious, mhaka ya mati yi mati ma yimela vutomi. Loko ko susiwa mati evuton'wini hi nga fa hinkwerhu. Phela loko hi langutisa kumbe emisaveni, misava yitsongo ka mati, ku tele ngopfu mati ku tlula ndhawu yo oma, hi ku mati na kwala moyeni kwala henhla xibakabakeni ma kona. Why mi nga hlamali nampundzu loko mi pfuka mi kuma ku wimberha ku heteteli mati ma huma kwihi ku nga nangi mpfula? Se kwala xibakabakeni la ku na mati. Loko mo xava cold drink, hambi mo yi sulasula mi yi veka laha yi ku yi huma firijini, mi yi veka henhla ka nchumu wo karhi, mi ta kuma ku tele hi mati laha ka lexi mi nga veka cold drink liya. Mati lawaya ma huma kwihi? Aleluya. Se moya lowu wa hydrogen loko wu hlangana na oxygen, se swilo leswiya swi hlangana lahaya swi endla H2O. Se hi le ka sayense kwalano, se i mati walawo. Se la xibakabakeni ku na mati mo tala kwala xibakabakeni kwala. Aleluya. Ku na mati. Hi yona mhaka exisocheni loko va ri mananga va yi tiva misinya leyi nga na mati mo nweka, loko va yi tsema ya swi kota ku va humesela mati. Mara loko ndhawu yeleyo ku ri hava misinya, namadyambu va vamba switendani swa vona va swi rhiya, va swi tiva ku nampundzu va ta kuma ku weli mperha lahaya, va kota ku kuma mati mono, va swi tiva ku mati va ta ma kuma. Se mati hi wona ma tele ngopfu la henhla, na kwala hansi ka misava i mati ntsena, ku na mati la moyeni, ku na mati na la hansi still ku na mati. Se a Jeriko hi twa mhaka yin'wanyana la, hi twa hi ta muprofeta Elisha. I mani Elisha? Elisha a ri muprofeta loyi loko a nge se va muprofeta a ri murimi wa masimu, a pfuka a ya ku rimeni, mara siku rin'wanyana a landzelela Eliya. Loko a ka a landzelela Eliya, va fambini va hundza tindhawu to tala, kambe va tlhela va ya hundza na hi le ndhawini ya le Jeriko. Se a Yeriko loko va fika, Yeriko swi vula ku ndhawu leyo nuhela, ndhawu ya swilo swa kahle, ndhawu ya swilo swo koka. Se loko va fika Jeriko, ku huma machudeni ya vaprofeta, va sungula ku chinghela mani Elisha, va ku u landzelela munhu loyi a nga ta famba a ku siya namuntlha. Hi ndlela yin'wanyana u ri doledole u ya kwihi? Munhu loyi a nge le ku ku nyikeni ka nchumu, wena wo landzelela. Lava kumbe lava n'wi tivaka va ku, Vona, u siyina va ka n'wina le, u siyina leswi na leswi na leswi na leswi, mara u le ku landzeleleni ka munhu, kasi i makungu ma Xikwembu. Elixa a nga va hlamulangi, a ala a ri karhi a landzelela Eliya ku kondza Eliya a tlhandluka. Loko a tlhandluka a n'wi siyela jazi leri a nga sala na rona mani Elixa. Se Elixa vanhu va muganga a va yimile, na vanhu va kwele Jeriko na vona a va yimile va languserile ku la ku vona ku loyi a n'wi landzelela a fika a ba mati ma pfuleka va hundza, u ya vuyisa ku yini? Phela ku na vanhu evuton'wini lava hi langusaka va ku, Xana lembe leri taka vanhu lavaya swi ya endlisa ku yini? Loko xiyimo xi te taniya swi ya endlisa ku yini lembe leri taka? Kasi Xikwembu xa swi tiva. Se vo tala a va yimeleri va langusile ku Elixa u ya vuya njhani, hi ku Elixa a va n'wi tiva a nga ri muprofeta, a va tiva a nga ri muprofeta. Se va lava ku vona ku u ya vuyisa ku yini. Va byeleni kwalamu ku Xikwembu xa endla masingita. Mi ngo Xikwembu xa endla masingita na le ndyangwini. Se loko a siyeriwe jazi no swi tsemakanya leswi a ni nga swi lehisi ngopfu, a teka jazi leriya. Se loko a ka a famba wa tlhela a ka a hleketa ta ku famba ka Eliya. Loko a langutisa se swa vuya ku a phela ku na nambu lowu ni fanelaka ni wu tlula. Ene loko hi ta a ku ri na loyi a nga fika a ba mati hi jazi ma pfuleka mati. Se la se xiyimo xi langusani na mina. O o endla yini? Swin'wana swi lava u kope sweswiya mfundhisi va swi endlaku swi ta ku pfuna. Kun'wana loko ku bohani wo teka sweswiya nandza wa Xikwembu ku halleluya. Loko va mi juma ku mi chumayela kun'wana mi kuma ku a mi swi tivi, mo teka vhese yeleyi hi nga yi hlaya namuntlha mi kuma hi yona mi kuma ta nweka. Halleluya. Mi kuma ta nweka. A ni a va kona laha namuntlha vo huma va katekini vanhu. Se Elixa o teka jazi reriya ra Eliya a ku, Xikwembu xa Eliya u kwihi? A ka a teka jazi leriya a ba mati, u endla sweswiya a nga swi vona loko Eliya a swi endla. Mati mo pfuleka ndindindindi. Eyi, a ku ri siku ro sungula a ka Elixa a experience singita ro sungula. Aleluya! Swi vi njhani n'wina siku mi nga kuma n'wana wo sungula vuton'wini bya n'wina? Aleluya! A xi tshama xi ku xi nyanganyangiwa hi swona, xa ha langusiwa sweswi. Sweswi ku nga na vambirhi vanharhu. Okay, siku mi nga xava movha wo sungula, ku ro sungula ku humelele yini hi vutomi bya n'wina? Loko mi tlele ndlwini a ku pfa ku pfuriwa festere ku langusiwa, ku langusa wu kona na? Loko wu ri kwale garage ku pfa ku ya pfuriwa ku langutisiwa wu kona na? Wun'wana a lava no ya tlela kwalaya kusuhi na movha ku wu nga yiviwi, ma sweswi wa ha chekiwa sweswi wu pakiwa na le hansi ka misinya sweswi a wa ha chekiwi. Se mhaka leyi yi tsakisi ngopfu aka Elixa, mati ma pfuleka, vanhu va yimini va hlamala va ku wow, munhu loyi himpela se u na matimba he. Se wa vuya a hundza, ma vona ma pfuleka mati a hundza lahaya nambyeni, se a va na matimba a swi vona ku swilo leswi swa endla. Ene yena se a ri na double portion ya anointing, a ri na matimba ya toto hakambirhi. Ayayaya. Se loko a ka a vuya Elixa a hlangana na vantshwa va muganga, va bayiza vantshwa va tsandzeka ku vona matimba lama nga le henhla ka nandza wa Xikwembu. Aleluya. Yi ri Elixa a ri na pandla, se vana lavaya va 42 va sungula ku tlhandluka we pandlana, tlhandluka, va tsandzeka ku recognize toto lowu nga le henhla ka Elixa. Mi nga hleki mi ku mi hleka na wa mi phela lowu. Amen. Ku solve ti-problem na ku mi khongelela yi za yi suka misisi. Se va ku tlhandluka we pandlani, tlhandluka we pandlani. Se loko swi ku swi endla hi ndlela yeleyo, kumbe vantshwa valavo va 42 a holovela vantshwa lavaya, twanani i munhu loyi se a nga na toto, a holovela vantshwa lavaya, ku humelela tibere timbirhi ta matswele ti swi phatlulela swi ri 42, ku nga poni na xin'we. 42 a swin'wana swi fanele swi tsutsumi swi ti siya, mara Xikwembu xi endla ku vana lavaya va kota ku phatluleleka. Siku rero a ku ri na mikosi tikweni, loko ku ri ku n'wana un'wana na un'wana a huma mutini wa ka vona, a ku ri na mikosi ya 42 tikweni, un'wana na un'wana a ri ku rileni ka kosi, hikuva vana va hleki nandza wa Xikwembu, va tsandzeka ku recognize toto lowu nga le henhla ka nandza wa Xikwembu. Aleluya. Atikweni rin'wanyana, ni nge ri vuli ku hi le kwihi, tiko leri a ku lovi mfundhisi. Loko ku lova mfundhisi a fane a lahliwa mfundhisi, ene a lahliwa ku ri karhi ku nanyana na pfula. So loko va ka va lahla, ku humelela un'wana wa n'wamabindzu, a fumini, a humelerini, a ri na swa yena, a ku hatlisani mi endla swilo swa n'wina, ma hi letisa hina, ma hi letisa, hi jahini hi ya mabizineseni ma hina, hi ya ku tirheni swa hina, ma hi letisa, hatlisani mi endla endla swilo swa n'wina leswi. A vula hi ndlela liya yo monya na ku sandza, ene a rivala ku loyi a nge le ku lahliweni i nandza wa Xikwembu. After 2 weeks, hayi hayi 2 months, 2 weeks ntsena, swilo swa yena swi sungula ku hangalaka, mabisinese ma yena ma sungula ku wetetela. Loko ku ya hela vhiki ra vunharhu a nga ha ri hava nchumu, na sweswi wa ha chumu, ka ha ri ha chumu total, swi nyamalale hinkwaswo. Na loko mo hlangana na yena mi nge he tshembi ku a ku ri n'wamabindzu loyi a ri na swilo, a ri na mali, a ri na swa kahle, hi ku hleka nandza wa Xikwembu. Loko a ri ku lahliwe nandza wa Xikwembu, a ku ma hi letisa hi swilo swa n'wina leswi, hina hi jahini. A vula nandza wa Xikwembu loyi a nga tirhela Xikwembu malembe lamo tala. Xikwembu xi ku ni ta n'wi komba loyi, ni ta dzudza swilo swa yena swi nyamalala hinkwaswo, a sala a ri hava nchumu. Vana lava va ri 42 va dlayiwa hinkwavo. Elixa a ya mahlweni na riendzo ra yena. I muprofeta phela, a tiyela mahlweni na jazi ra yena. Ah, ku ha jazi namuntlha la loko a ni na jazi a ni ta kombisa nyana phela a ku ri jazi ra kahle phela ro tikomba ku i jazi amen se loko a nghena a jeriko vaakatiko va le jeriko va recognize toto lowu nga le henhla ka yena kun'wana loko mi nga voni nchumu swa kahle henhla ka malandza ya xikwembu ku na van'wani va vonaka swa kahle a henhla ka malandza ya xikwembu halleluya rito ra xikwembu ri ku loko u vona muprofeta a ri muprofeta u ta tshovela swa vuprofeta loko u vona thicara ri ri thicara u ta tshovela swa vuthicara loko mi vona muvhangeli a ri muvhangeli mi ta tshovela swa vuvhangeli loko mi vona mfundhisi a ri mfundhisi mi ta tshovela swa vufundhisi loko mi vona muapostola a ri muapostola mi ta tshovela swa vuapostola mi tshovela leswi mi vonaka swona ehenhla ka nandza wa xikwembu sweswi mi n'wi vonisaka swona hi swona mi tshovelaka swona vuton'wini bya n'wina se vanhu va le jeriko loko va vona elixa va swi vona ku hi nga n'wi hupi n'wanuna loyi ku va tiko ra hina ri cinca hi nga hupi n'wanuna loyi Va ri eka yena, Hosi ya hina, N'winyi wa hina. Va vula hi ku titsongohata. Va ku langusa matshamelo ya tiko leri. Ma sasekile swinene. Wa ri vona tiko leri ra languseka. Wa yi vona mimiti ya hina yi sasekile. Mara problem leyi nga kona hi tirhisa mati ma xihlovo xin'we tiko hinkwaro xihlovo xa kona mati ma kona ma na poison loko vamanana va languserini va onhakeriwa hi mindzhwalo ya vona naswona loko vana vo tshika va beburiwini ku beburiwa swilima ntsena tikweni loko hi teka mati lawa hi cheleta misinya ya fa se mati lawa ma vanga rifu na le tikweni a ku na vutomi hi mhaka ya mati lawa se hi kombela ku u hi pfuna swi vula ku vanhu lava a va ringesile leswiya na leswiya mara va swi vona ku leswi swi lava nandza wa xikwembu heyi nhlengeletano ya hosi ku na swin'wana leswi mi nga swi tirhaka mi ri n'wexe mara swin'wana swi lava malandza ya xikwembu ku na la mi dingaku nandza wa xikwembu halleluya ku swin'wana swi lava malandza ya xikwembu a ku elixa ka vona ni nyikeni bawulu ya munyu se va hlamala lavan'wana va teka bawulu ya munyu ya nyuwani va chela munyu va ya va ya n'wi nyika laha hi dyondzaka swin'wana mi nga rizini landzelela leswi mfundhisi va vulaka swona xikwembu xi ta mi katekisa munyu na xihlovo swi fambelana kwihi mara muprofeta u le ku laveni ka munyu ka bawulu ya munyu va languseni kwalano mi ngo nga heli munyu kaya hi ku siku rin'wana u nga tirhi hi ku la a ku laveka munyu and a wu laveka wu ri ka bawuli ya nyuwana va hlamala vanhu va le tikweni kwa se ku la ku endleka yini laha he va ka yini munyu wu na matimba munyu hambi mo va mina xilondza xa njhani loko mi hlantswa hi munyu xi hatla xi hola wa vava munyu mara wa horisa hi ku xilondza swa endleka xi endleke xi le ku holeni la handle xi ri ku boleni le ndzeni mara munyu wa kota ku dya na switsongwatsongwani leswiya a swi fanele swi borisa xilondza munyu wu na matimba a ku ni nyikeni bawulu ya munyu va n'wi nyika bawulu ya munyu a rhelela exihlobyeni mi nga rivali elixa phe u le u tiyela tikweni ra yena vo n'wi siva ndleleni a ngo tshama kona ndhawu liya o va ku hundzeni a teka bawulu ya munhu a rhelela exihlobyeni na tshemba na ku pfumela ku van'wana va landzelerini va lava ku ya vona ku ku ya endleka yini kwena loko a fika xihlobyeni yi ri a fika a teka bawulu liya ya munyu a yi chela kwalaha ndzeni ka mati a ku wena mati. Ku sukusela namuntlha wa nweka. Ene ku sukusela namuntlha loko mi endla sweswo mi ta ni nyanyisa. A ku ku sukusela namuntlha a wu nga ha vangi rifu evanhwini. Naswona vamanana va laha tikweni a va ha onhekeriwi hi mindzhwalo ya vona. Swa tshamiseka etikweni ku va na ntsako. Yi ri na namuntlha mati lawaya ma ha nweka ma ha ri kahle. Se ni endle research nyana ni ya ni ya kuma ku xihlovo lexiya xi nga cinciwa hi Elixa loko a khongela hi xona a Jericho mapurasi va tirhisaka xona. Va endle na madamu lamakulu va koka mati kusuka ka xihlovo lexiya va chela ka madamu ma vona hi ku ve ri tiko hinkwaro leriya ra laha Yeriko hi xona xihlovo xa mati ma kahle lawa ma endlaka ku misinya yi hanya kahle se va tirhisa ngopfu mati ma xihlovo xa vona xa kona n'wina vo dyondzeka fambani mi ya gugula mi endla research xihlovo lexiya xi le ku hanyeni na namuntlha xi busy xi le ku tirheni va pfuna van'wamapurasi hi xihlovo lexiya a nga tshama a cinca mati ma kona se atikweni swilo swi sungula ku famba kahle hi yona mhaka ni nge se tshama hansi ni ku ma ta nweka a yi ngo ma ta nweka na kwala mutini lowu hi ri ma ta nweka swa endleka vhiki leri ma nga ri ku nwekeni mara hi ri ma ta chachuka ma ta cinca ma ta nweka ku ta va na tsaku swi ta endla halleluya hi ti ku chaveleleni na hina la mara van'wana hi suke makaya me le ku nwekeni ya va languse kwala mi ngo ma nweka le kaya na halleluya loko hi ku a ma nweki hi ri a ku na tsaku emutini a ku le ku tsakiseni emutini a swi le ku fambeni endyangwini halleluya mara na profeta tanihi nandza wa xikwembu ni ri loko xikhongelo lexi huma fikani kaya mi kuma se maka ma nweka halleluya fikani mi kuma se maka ma nweka mati ya vutomi xikwembu xa cinca vanhu vo tala hi tiki swo hambanahambana la van'wani va tiki mabisinese van'wani va tiki tipulani ta matimba mara mati lawa a ma endla ku ma hangalasa na swivono swa matimba leswi vanhu va nga na swona na tipulani ta matimba leti vanhu va nga na tona ti helela moyeni hi ri namuntlha a ti nga ha heleli amoyeni hi vito ra matimba ra yesu yehovha a cinci mati ya xihlovo lexi a xi endla ku vana va feyila xikolweni yehovha a cinci mati ma xihlovo lexi a xi endla ku ku holoviwa kaya yehovha a cinci mati ma xihlovo lawa a ma endla ku tikweli swi nga fambi hi tshama hi ri mikosini hi tshama hi ri ku rileni i xikhongelo aka madyambu ya siku ra namuntlha hi ri yehovha cinca mati ya xihlovo xa tiko ra ka mninginisi hi vito ra matimba ra yesu jehovha wa twa ma nweka ne le kaya swa tshamiseka ne le vuton'wini bya n'wina swi famba kahle mati ma cinca ma sungula ku nweka na swi vona maka ma nweka laya ri ta vambiwa tende ra tsaku na kwalaya ka n'wina ku celebratiwa ku tlangeriwa mati ma nweka i malembe mangani mi ku mi hlalela van'wani va ka va humelela mi hlalela van'wani va ka va tlakuka mi hlalela van'wani va ka va ndlandlamuka va languseni kwala mi ngo lembe leri ra minavu ku na mi ni hlaleliwaku loko va ni hlalela va ka va vona swa kahle vanhu hi vito ra yesu halleluya hosi a yi pfuni hi katekisa hina hi kota ku yima hi yimeni lava nga tshama va tsandzeka ku va na ni mi tshami kwalano ni kombela mi khoma vanhu va fayifi mi ku mi nga vileli loko ku ri mati ma ta nweka ayayayayayayaya a hi tidzudzeni nyana hi tlakukanyana lava ku chumayelela vanhu lava nga active a hi ngo ma ta nweka mi nga vileli Mati ma ta nweka mati. Ma ta nweka. Loko ri mati va ta nweka. Nweka. Loko va ri mati va ta nweka. Ma ta nweka kokwani, ma ta nweka. A swi na mhaka ku mati ma xihlovo lexi a mi ma tirhisi malembe mangani hi nga ha tshamela ku ya khongela. A swi na mhaka ku mi ma tirhisi malembe mangani. Ma swi vona munhu a kha a swi vona ku ku na rifu lahaya mara hi xiyimo na boheka ku ya ka wona mati walawaya hi ku a ku na man'wani. Halleluya! Van'wani lomu hi nga nghena kona ko ka ku nga ri kahle hi nghenisiwi hikwalaho ka swiyimo swa ku hambanahambana mara ni ri Xikwembu a xi mi pfuni xi cinca mati ya xihlovo. Aleluya! Mina namuntlha ni khomangi bawulu ya munhu mara ni khomi Jesu ni ri a ku vi yena a cincaku mati ya xihlovo hi matimba ma lokwetsima. Aleluya! Muxe a byeriwa ku khana xirhabyani va fiki a mara ma nga ri ku nwekeni loko va zama ku ma kacuta va swi twa ku a ma nweki va ku Muxe hina ha fa hi torha. Muxe a byela Xikwembu Jehovha a ku khana xirhabyani u xi chuveka ndzeni ka mati walawo. Loko a kha xirhabyana a xi chuveka mati ma cinca ma sungula ku nweka kasi xirhabyana lexi a xi yimela xihambano xa Yesu ku loko ku fika xihambano xa Yesu hambi ma nga nweki ma nweka ma nweka ma sungula ku nweka mati ni vula mati me le mara mara swi vula ku ku bava. Halleluya! Va ri na torha munhu loko a ri na torha a nga nwa sweswi nga kona hambi mati ma nga basangi kahle loko a ri na torha a nga nwa mara lawaya ma va tsanta va swi twa ku a ma nweki Xikwembu xi endla ku ma nweka ni ri Yesu u ya endla ku swi tshamiseka. Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa hikwala sweswi hi ti ku chaveleleni la ndyangwini swi kahle mara mo ni mi bye ku vanhu ve le ku tikeriweni emindyangwini lomu va humaka kona wun'wana loko ni heta ku chumayela a nga swi lavi hikuva swi twa ku xihlovo xe le kaya le a xi nweki mati ma kona ma bava a ma nweki. Halleluya! Ma ta nweka kombe hi ya khongela hinkwerhu ka hina hi khongele na ndyangu lowu hi ku a ma nweki la va chaveleleka la va kuma matimba moya mahlweni hi vito ra Yesu Kreste leswi xihlovo a xi ri xiswona ma nga nweki ma nweka hi ri ma nweka ma tisa vutomi evanhwini. Aleluya! Mati ma na nkoka loko mi yima ku nwa mati tisu ta vaviseka. Loko mi yima ku nwa mati byongo bya safara na byona. Aleluya! Byongo byi endla yini? A ni ku na van'wani ku mina loko ni twa torha ni nwa cold drink mina a ni nwi mati mina ni humeleri hey u le ku feni u le ku tidlayeni hi switsongotsongo. If you are not growing you are dying. Loko u nga ri ku kuleni u le ku feni. Kulani mi kota ku swi twisisa ku mati ma na nkoka. Aleluya! Mati mi fanele mi nwa hambi mi nga twi torha handle ka loko mo mi ri xikhongelweni mi vulavule na Xikwembu xa n'wina mara mati nwanani hambi mi nga twi torha ma tlilina swo tala la mirini na mikhuhlwani khuhlwani na mavabyi ma famba mati ma laveka. Aleluya! Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa mati ma na nkoka lava hi ya hi ya khongela hi ku Xikwembu wa nga cinca swihlovo swa vutomi bya hina un'wana na un'wana la u langusani na xihlovo xa yena lexi fanelaka xi n'wi humesela leswinene evuton'wini ku humelela ku hlayiseka ku tsaka ku sirheleriwa mara ma swi vona ku leswi pfepfaka exihlobyeni a swi tsakisi pfumelelani Xikwembu xi cinca mati a hi khongeleni hinkwerhu ka hina Xikwembu xa hina ha khongela hi vito ra Yesu wena la kotaka ku cinca mati ya xihlovo mati lawa ma nga nwekiki ma sungula ku nweka wena u nga cinca mati ya xihlovo xa le Jeriko ma va mati lama nga na vutomi ma tisa vutomi eka tiko hinkwaro mati lawa na namuntlha ma nga le ku tirhisiweni wena u nga cinca mati ya xihlovo xa le mara ma nga nweki mara u endla ku ma nweka ha khongela hi vito ra Yesu hi ri na kwala ndyangwini mati ma nweka vutomi byi ya mahlweni Hosi ya matimba ni khongele na vamakwerhu lava nga kona laha hinkwavo Va sukile emakaya ya vona, emindyangwini ya vona, swihlovo swa mati swi nga ri ku nwekeni malembe lamo tala. Na khongela leswaku sukusela namuntlha mati a ma nweki hi vito ra Yesu Kreste, vutomi byi ya emahlweni. Wena u tsandzeki Xikwembu xa matimba hinkwawo, Hosi ya matimba hinkwawo, wena la nga tsandziwiki hi nchumu, hi endli hi tintswalo. Wena Jehovha wa mavandla, you are omnipotent God, omniscience, omnipresent God. Ha ku tshemba hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Anointing a yi teki ndhawu namuntlha ni mundzuku ni la ku nga heriki in Jesus name. Xikwembu xa hina hi khongelela na va ndyangu lowu, va nyiki matimba ku ya mahlweni, u va kotisa, u va endla hi tintswalo, u va chavelela hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Amen. Katekani hi vito ra Yesu Kreste. Se masungulini ku nweka. Katekani hi vito ra Yesu.